M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 13 April 2024, Loweruka la Mulungu wa Chiwiri wa Pasaka. Mawu athu oyamba achokera m'buku la ntchito za atumwi, mutu 6 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Francis Mwenda kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo mthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Yohane mutu wa 6 kuyambira ndime ya 16 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Masiku amenewo ophunzira aja ankachulukira. Koma Ayuda olankhula Chigiriki anali ndi dandaulo pa Ayuda olankhula Chiyuda, kuti akazi awo amasiye sankasamalidwa bwino pamene zachifundo za tsiku ndi tsiku zinkagawidwa. Tsono atumwi 12 aja adasonkhanitsa gulu lonse la ophunzira, nawawuza kuti sibwino kuti ife tisiye kulalika mawu a Mulungu nkumayang'anira za chakudya. N'chifukwa chake abale, pakati panupa sankhanipo amuna 7, ambiri yabwino, odzazidwa ndi Mzimu Woyera ndiponso ndi nzeru. Tidzapatsa iwowo ntchitoyi. Koma ife tidzadzipereka ku ntchito ya kupemphera ndi kulalika mawu a Mulungu. Mawu amenewa adakomera gulu lonse lija. Motero adasankha Stefano, munthu wodzazidwa ndi chikhulupiriro ndiponso ndi Mzimu Woyera. Adasankhanso Filipo, Prokoro, Nikanore, Timoni, Pamenasi ndi Nikolasi wa ku Antiokeya, yemwe kale anali atasiya chikunja kutsata Chiyuda. Adawayimiritsa pamaso pa atumwi, ndipo atumwiwo adapemphera nawasanjika manja. Mawu a Mulungu ankafalikira posepose, ndipo ophunzira ankachulukira ndithu ku Yerusalemu. Ansembe omwe ambirimbiri ankamvera chikhulupirirocho. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu wa 6 kuyambira ndime ya 16 kulekeza 21. Mmene kunkayamba kuda, ophunzira ake a Yesu adasikira ku nyanja. Kumeneko adalowa mchombo nayamba kuwoloka nyanja kupita ku Kaperenawo. Mdima udagwa, Yesu osafikabe kwa iwo. Komanso nyanja idaduka, chifukwa mphepo inkawomba kwambiri. Atapalasa chombo ulendo wokwanira mitunda 3 kapena 4, adaona Yesu akuyenda pa madzi, nkumayandikira ku chombo chawo
motero iwowo adachita mantha. Koma Yesu adati, ndine, musaope. Adamukweza Yesu mchombomo mokondwa, ndipo nthawi yomweyo chombocho chidakocheza ku mtunda kumene adalingako. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, mawu athu alero tikuphunzirapo zingapo. Kuona mawu oyamba pamene ntchito ya atumwi ikukulirakulira, anthu akutembenukira kwa Ambuye, anthu ochuluka, kotero kuti ntchito ija yogawa zinthu, potena kuti zimene amazipeza amagawira aliyense, inkaka ikuchulukirachulukira. Ndipo iwo anaona kuti sangakwanise. Anthu ena anabweranso ndi dandaulo kunena kuti ena mwaochepedwa sakusamalidwa bwino. Kotero mosogozedwa ndi Mzimu Woyera adasankha ndithu anthu mukati mwawo kuti athandizane nawo, the division of labor. Kuti tigwire bwino ntchito ya Mulungu timagawana, kuti enanu yang'anani uku, enanu yang'anani uku. Zonse sungayendese, zonse sungachite wekha ukhale wakwaya, wekha wosogolera, wekha woyambisa ndikumalisogolera anthu kumauza ndikumukhale apa, wonse wekha kumapanga, wekha ukawerenga mawu, kukhalanso wekha. Ayi. Kuti ntchito ya bwino, ntchito ya Mulungu ichitike bwino, iyende bwino, imafuna kuti ena yambani apa, muthera apa. Ena yambani apa, muthera apa. Inu muyambapo, muthera apa. Koma tonsefe tikugwira bwino ntchito akuti mwanzeru, komanso mosogozedwa ndi Mzimu Woyera, Mzimu wa Mulungu. Tisasogozedwe ndi mzimu wathu wakha woyang'anira zanga zokha, zabwino zafe zikhale zanga. The spirit of selfishness. Ayi. Koma the spirit of serving others. Others first, me later. Tunditu. Chakudya pali chakudya tine. Ayambe kutengapo ndikumene koko ife timalizira. Ndiyenu zimenezo tikuphunzira kuti ntchito iyende bwino, ntchito ikhale bwino, tiyenera ndithu kugawana. Aliyense asamalire udindo wake ndithu. Ndipo be accountable. Pogwira bwino ndithu moyenera, akuti musogozedwe ndi chaulere chimenechi, tisogozedwe ndi chaulere kuchokera kwa Ambuye, komanso ndi nzeru za Ambuye. Tikatero tizatha kutumikira bwino anzathu. Tikatero mpingo umene ukuchulukira aliyense adzakhala wosangalala. Koma pamene tingoyang'ana mbali imodzi yokha, imodzi tisakuyang'ana, ndiye pamenepo timabwerera mbuyo, ndiye pamenepo zoliralira zimakhala zambiri. Tiphunzire nthawi zonse kugawana, ndipo akatigawirako ntchito tigwire ntchito moyenerera, monga momwe amene watigawirako ntchitoyo afunira. Ziliko nthawi zina chifukwa chonena kuti ntchitoyi achita kundigawira kuti ndichite, kungowonongaponso zonse. Bora ni mweni wake atakakhala pompo bwezi akuyendesa zinthuzo. Tikhale nawo mtima woyendesa bwino ntchito imene akutigawira, ntchito imene tikuchita nthawi zonse. Mulungu iye ndithu amaoneka kudzera mwa ife pamene tigwire ntchito za chifundo, pamene tithandiza anthu. Mulungu iye amakhala nafe. Zipatso zimene tionesa, Mulungu saoneka ndi maso, koma amaoneka kudzera muchikhulupiriro, kudzera mu ntchito zabwino zimene ife timachita.
mthenga wabwino tikuona Ambuye Yesu Khristu akuyenda ndithu kupitira kwa anthu ophunzira, kuwayendera ndithu kuwafikira ophunzira ake. Ali okha pa nyanja ndipo akuti ndi mdima, ndiponso nyanja ndithu ikudzuka, nyanja ndithu ija ikuchita ndithu zimafunde, ikuchita ndithu akuopa. Koma Mulungu akubwera kwa iwo. Chikutiphunzitsa chani? Chikuphunzitsa kuti pamene tiganiza kuti Mulungu ali kutali nafe, Mulungu watiyiwala, Mulungu watisiya, pamenepopo ndi pamene Mulungu amakhala kuti ali nafe ndithu, akubwera kwa ife. Ndipo amabwera ndi mawu ake, do not be afraid. Ndine. Kopa yayi, kudandaura yayi, ndine. Mungavanga na wofi na chofyo, ndine. So do not be afraid. Osaopa, ndili nanu. Iye Yesu Khristu amabwera kukhala nafe posatengera kuti kodi tikudusa mzinyengo zotani. Yesu Khristu amabwera kwa ife ndipo samadikira nthawi zonse kuti ndifeyo tizikhala woyambirira kupita kwa iye. Iyeyo amatenga ndithu sitepe yobweranso kwa ife pamene ife tikuzuka kupita kwa iye, pamene tikulingalira zopita tikufuna kupita, iye naye samakhala kuti akubwera kwa ife. Mulungu samatiyiwala, samadikira ndithu. In whatever case, Mulungu akufuna kukhala mwa ife. Kaya nthawi zambiri timaoneka osangalala m'maso mwa anthu, koma ine ake ife tikuziwa ndithu kuti mtima mwanga ineyo sindili osangalala. Koma ngaya mwina nthawi zambiri anthu amationa kuti tili nazo zonse, koma ifeyo mtima mwathu tili empty ndithu, we don't have anything. Anthu amene amationa kuti awawa ndi iwowo, koma ndithu ife tikuziziwa pasi kuti aya ndine wokanika. Mulungu akufuna kukhala nafe nthawi zonse, akufuna kutiyendera in whatever situation. So Christ comes to us, and when he comes to us, and when he is with us, with him Christ frees us from all the distractions of our life. Christ sets us free from all the fears of our life. Ndithu pomulandira iye, pokhala naye, ndithu ndi chimwemwe timakhala Khristu olimba, timakhala Khristu olimbika kuchita kufuna kwa Ambuye, timakhala ndithu obwerera mbuyo. Tithandize nthawi zonse azathu, tizithandize ifeyo kumva liwu la Mulungu, liwu la Yesu Khristu kunena kuti musaope, ndine. Tiye timulole Ambuye kuti nthawi zonse abwere mukati mwathu, abwere ndi kuchosa zopingapinga za umoyo wathu. Aliyense, inu ndi ine, tonsefe tili ndi zofowoka zathu, tonsefe tikulira ndithu tikufuna iye amene ali woyerayera, Mulungu kuti atithandize. Utumiki umene tikugwirawu ndi wa iye, timpemphe iye ndithu atisogolere, akuze chimwemwe chomutumikira iye nthawi zonse. Atithandize nthawi zonse kuyanjana mu chikhulupiriro, kuthandizana kupulumuka, kuthandizana kuti anthu onse amene akulimbikisana pa ulendo wawo umene akupanga, ulendo wochoka kwa Mulungu kubweranso kwa Mulungu, akhale a mtima umodzi, akhale ogwirizana, asakhale oziyiwala, kuyiwala anzawo ndi kumazikumbuka iwo wokha, koma nthawi zonse apite pasogolo kumutumikira Mulungu ndi kumutamanda iye. Amen. Haleluya, Yesu wako.